Veel kord ütlen, et seal on väga palju lahtiseid otsi, et juhul isegi kui me saame kokku leppele Sõmmelpalu ja Rasvavalla ja võib-olla ka Urvastevald, siis kui see otsus on tehtud ja ühel hetkel liidetakse millega näiteks Antsla, siis see muudab selle kogu pildi hoopis teiseks, mis ta sellel hetkel on, kui me oma otsuse teeme. Ja see on ka vasse, kui see tolava valda juurde ei tule. Ja meelene valda otsus on ikkagi setu valda siis valda kasuks, siis ka seal on Vassalin olukord ääretult selline kehv. Et ka Vassalin instituutor piita siis maavanem otsusega ettepanekul ja teiste omavalitsustega. Aga vaatamata kõigele, mina olen küll volikogule ettepaneku, et ikkagi kaaluda, autada linna ettepanekud. Mitte anda koheselt täitavad seisukohta, vaid nõustuda linna ettepaneku alusta läbirääkimist. Me kõik teame, et kui Võru valmudet ei lehi, siis on linna ettepanek kõigi teiste suhtes läbi kogunud. Rõngas ümber Võru ja ühtegi puute punkti enam ühegi teise omavalitsusega linnal ei ole. Kuna me täna oleme kõikidele ettepaneku tegijatele annud nõusoleku asuda läbirääkimistesse, siis ma arvan, et me võiks seda joond ka jätkata, et miks mitte kuulata ära ka ja rääkida läbi Võru linnaga ses suhtes, et mis moodi nad näevad suures plaanis ka suurt monstrumit, kus on siis kogu Võrumaa ja neli Põlvamaa valda kaabe, et kuidas seal siis nagu see juhtimine ja kogu selle suure valla elanike heaolu tagatud on. Mind täis soovitab see. Samas olen ma ikkagi jätkuvalt seda meelt, et meie jaoks kõige loogilisem on kas liituda Võru linnaga või siis nagu ka vallavanemates liituda Rasva ja Sõmmelpalu vallaga. Ja eilse seisuga on huvitatud sinna liituma Urvasteval. Võru linna koha pealt võime öelda seda, et see esimesena kutsus või meie valda endaga läbirääkimised ma need läbirääkimised lõppesid ju sõbraliku sõhkkonnas, et kes me lähme need asjadega edasi. Ja järgmine samm Võru linnal oli üldse suur, mida meie ka saime teada tegelikult ju kuluaegist, et see nii on. Et see nagu natuke hämmastab, et tahaks nagu mitut ruuti korraga poodis hoida. Noh, see on väga kena. Vaena hääletusele, me tahab keegi veel kommenteerida. Võib öelda, kes on selle poolt, et nõustuda Võru linnavolikogu ettepanekuga alustada läbirääkimisi haldusterritoriaalse korralduse muutmise üle eesmärgiga moodustada mitme omavalitsuse üksuse ja uus omavalitsuse üksus. Paluks käega märk anda. Lugeme nüüd, et põhimõttel poolt on. Kaks jätsid hääletada, siis on meil järelikult on 11 poolt. Kes on vastu? Kes on erapooletud? Täna kaks erapooletud hääletada.